Kaunisvara ütles ju, Kaunisvara vastu, no, et Kaunisvara on muidu rikas inimene, aga ta pole nalk, või nende nalki, nende sugu nalki. Nemad on, seal oli Karina naisi, mis oli mängsis klaveeris seal, mis kuradi, pisin mõis oli. Ikka koonistama ei saa, trumli ulumus ja äärgäis mõistel ära. Mõises peksaks rihtsalt. Ah, see oli üsna pimeene. Pimeene oli seal peksatil. Me olime jälle otsakambris, me magasin. Vili oli kuimes rihetuvas, vanas tuvas. Me olime otsakambris. Magamas teised lapsed, siin riin tuli meitsede, niin kun me käisin uusine taime tuomas. Triinul oli ikka suur taimesta. Niin kun mamma saatas, me muidus anna, et võtke Triinu käest. Taimes istutamis jõud. Nii ta oli andnud kohe jälle. Ning kui koolistad küsimusele Alja käest või me oli kahe keskus, et on mamma terve. No ma poisest ei midagi, et haige pole umbus. Siis ta oli sigatis rinnul käs. Selle üks ja ema juurde tulle. Siis ta oli sestase nimi. Aasta ikka. Aasta ja. Aasta sündis. Selle üks. Ja mis kuul. Mis kuus? See oli jaanuar või? Jah, jaanuari kuus sõndi. Siis oli, nagu siin Triinul andub käsk. Jälle, no Antis, me ei rääkinud. Ei tee kas tema pole täis. Siis vandan Triinale või? Kaks kolm pilli oli meitsel kohe, kes see oli ametletid pöllupiljelemis ja tirab, oli ütles, et ta pole nende pill, aga see oli, kes taas selle, mis meitsel oli, see oli see Peeter, Magili Peetri piljelemis. See oli see suur igamuse pakk oli, suur raske pill oli. Siis oli kesel veel üks apteel, muud pillinud apteel kesel oli. Aga mõningi oli ju aadimees tantsis, seda ma tee, siis jõppi see. Suitsu otsa sülgis ja suitsu otsale sõvi sisse, mis võskis lageen ja ei lage kinni. Otsaga kui lageel oli selline määrik suitsu otsa võskis selle asile, valge treine, kui valge
valgel kulle, kuldeni ylikantut loli. Mä oon siitä käpeimmät koko. Se on tutraku päälle, se suote, että tutruksut, että se oli tankaa siinä. Pitkä pois siitä oli nohtaa. Mä olin meidän, mä olin meidän pyhiä. Lapset oli vanha mies yleis. Niinkö vanha mies näittäis lennukset näissä. Ne lentsit sit kohe mies. Mies, mä te lentsit lähenä puolelle. Niin tänne oli, nyt ne oli kolme tai neljä lennukset. Oli parvon näki. Kohe lähtee. Siellä se seta olikin suuremmin seta olikin enää meijät. Vanhamies oli kotu kruunutyystä lahti. Ylolta ala liikkuminen ammattilautaa. Lauta lähelle alt sai sitä. Yleis kerkitty traatiike. Siis sai lampun lahti lähtää. Ja nyt se saa lampun välikolla, kun se pinkka oli ärävöitty. Kun ei vaan, että myös yksi lampun varasti. Jalku hiivallisin ei pois evaksi. Se oli hiirtöllä oli kortti. Siis jälle Juhana oli nurinit oli lihavat, missä pärästä kuten oli siellä evasis lihavähemys jääntö, missä muodin. Siis penaroinen. Kärkken täällä. Iivet rääkin myruks talven lampa lihaan on. Siis penaret. Miks sulle se oli? Tervun lõuun me möisa. Lampa tapsitte maha, niin kuessi kihattu myötti, kuessi sisse se suullisi seda mapta. Penarelle mapta seda aru. Kuitenkin vatsit, että kuitenkin se ei nimistä lampu tapsi, aina tapsi. Ne olit ne ikäväiset kursuit. Ne tässä. Tammiku miehet, tammiku Entrik, vana Entrik. Ja kyllä se ei jäänyt. Mikäs Entrik? Että tammikuona Henrik tappee kassi yhtäkin yhdet on makan kotu. Sillä on yksi varkus alatti otsimus käin. Lampu nahtu saati käteen tekee. Niin kallit kraen yppisit Amerikka. Kraen Manhattan yöpit, niin pysit pois. Käisi korkeniksi. Vana tälle syllä all. Tuossa jöki juosti sieltä läpi. Täällä oli näitä. Pänipaikat, niin matmiset puhat pois ne tammikumiehet. Miksi tässä oli? Mä olen paljon tekemys sen etsi. Kun sinne sai tarumaan. Löyti ääressä. Kuin me lihat löytiin järjestäkin on umpu, kun asuttiin.
Seal mängis, aga seal tõi
arsti luindriku kädena ta teadis, et ümbrik oli laialt läbi käinud nende pillimeeste sealt. Ümbrik mängis iga tou aeg võimus vaates. Pilli rehmas ka läht ära, nii jälle purrat või kaubas maha. Mäng ma saan mul käes narri juba, vaab ma jää või ja nõmmega. Justkin ära vaan. Ja siis pois otsa annan, ma pean vähän koristama pilni. Ja siis hän jo mun pilli jälle tämän käyteen. Täis vapautus, vielä viimeinen vapautus. Itse se Venäjän aika oli. Äräst tuli tätä enää. Ukset lahti, niin kyllä vaan menee kirkkuun ja lähettiin rohkeen. Esille tästä, mitä menee uskoon ja pitämisen tulla lähti pitämisen. No, tässä tässä pitää päivä, missä päivä. Hän sain kenas peelle, niin tajuttaa sylte kouttu. Vana laiva tekki kouttu läksin. Läksin muusla maa peelle, hän sinä tänne karke peelle sain. Siis oli täällä ohut, että pystyi kestä, että ei poli täällä. Oli mitä et valvettekin selistähti ole, mutta no kõigi korda pitää piirtiinkä see sydä. Aga pärast ühtegi kord tõstu, et lubatagi üks kuu oli aastan kasvum, see oli jälle. Sürmpu või mis kohele kuuseline oli, see on kõva kange puu oli. Kasvus odu umbes ja igavne jäslik oli keskel oodla maad. Siis eetes sen ja võsades kasvum hakkanud jälle. No siis oli juba küüditamise, me kõik kullud asjad, siis oli midagi plaan. Seal krepikivi oli rajus jälle. No, sineks, kus vana astus oma tolla labjaga tööle, nii läks kuuli. See oli umbes seal. Selline jõujooksu kohta, kui jõgi käis läbi, siis ta tegi selline kivi sõnna, mis oli selline kena ühtlune, ühe vaksune. Siis ta jalg läks enda peale kena, läks sealt jälle tuuliga. Ta oli selle ajal veel mõldriks oli jahvatsiga. See, või kestada tähel oli pand, et vana mõnda kartlikul selle peel asmus. Et kui siin vahest libe on, siis ei kivi. Et siin peab tänana kivi oli. Oli ju mitmes kohas. Maja tööde juures oli ka maja selle raiumis. Siis ta oli selle Aluse Kosta ma jälle uue maja, ta oli üle raiunsa. Alusel oli üks tüdruk oli selle
lapsehoidjaks, kelle põllusõduru, üks sulle kare äälege, naiste rahvas oli põllusõduru, oli tal nüüd siis. Siis nüüd neid jälle see põllusõduru oli see jälle see pesine kuradi. Mis see kuradi lugu ma olisin, mis see ei viitsi. Kuradi lugu ma olisin, ei viitsi sellest oma. Neid põllusõduruk on see Indrigu kõrva ääre, see oma pesist ammastage ammustada seda kõrva. Nii ikka asutu truu raakosse, kurat. Kuidas ma niimoodi muud, ma neid kuju tohi minna. Vana eid võtab nüüd seal põrguga vastu. Muu pale kõik verine, silmad verd täis. Mis kurradi tegusi see teed, tudru? No ta tudruk kargan tiist ära, nii põe tõik. Indri küll mulle ka tiha, mida näed on. Indri kõik vannud, jah, et see ei on. See natusaja puhkik siit toga. Või oleks rahul olnud, aga ei saa sellist tiist. Vannun teda sõdruvutaga ja ütlen, jah, no mis moodi ma nii kuju liha, et ma olin ju sigadiis, metsigadiis olnud, pale puhas võrinmeetel, kes tegusest ei teetud ruud. No, põllutud ruud, tüü oli või sõi oli see. Sõdruku tohib hindigele ennast näitegi täna. Oli ka kange sae mees, tegi raskelt sae tööd. Inimestele seina valkised saagis, tegi õigeks. Aga kus Aadu? Aadu oli keegi viimest, oli Ameerikas olnud. Nõnda, et ta läks siit ära ka. Aga Annel on jälle jäma ei suurnu ajas. Ruus jälle selle suurnu ajas on riik. Umbust varavuti lapsus ja see pandus. Villigrodile oli ju saks. Saksa sugu mees, ta oli sakslane, või päris sakslane. Siin punab sellest teda sai. Ta oli saa jälle revolutsiooni aeg, oli saa Venemaal kimpus. Teda lasti, tal oli põses, siin kuuli aav. Teda oli läbi akne lastud teda revolutsiooni aeg. Selle võist ta suu oli ühe kange maegi, kui ta rääkis jutlust edas. Ta oli isi jahtavalt, kurrati andekas nende jouludene kaskide peal küllas. Aga siis ta pääses sealt ära, sealt ta lasti. Venelased lasid, punased lasid ta ikka tulema, et ta oli teises rahvuses. Nad teetsid ära, et ta kastad, mis rahvuses saate arvult olles. Või lasid saksud või eesed või ühes teises rahvuses oli arvatud olla. See sai, et tuleme,
tervena haavi. Uudelle koe ikka nelja jala või kahe jalaga muist lahvus muidusti jalaga maha. Muisti ka kättega. No seal oli nii laialt oli vannet. Ma ei saanud vannet seda siis. Kas see oktaavi vahe oli nii suur, et see pidi siis jalgadega muidut saama maha lihmi sai. Hän oli suur ja suur lõõts oli. Lõõtsa, kes pagasel lõõtsa. Nii et oli. See tappis seda suur lõõts. Vilede korjel oli. Aga nii viled viidi ikka peaaegu keik minema. Seal oli orelid enam pärast sõja enam kuulda oreli ja maikirjuku oreli häält. Siin tõdruk, kes seal mängis, noh, see oli paari ja kahekurme jälle. Punab käis, see või jälle ei. Kelle ei puun, see noodi raamat oli meitel, see Mikurnu tõi see raamat meitel. Niin siis punab oli aru saanud, et ma käisin seda oreliga vana alli opusega ära tuumas. Tee prakki võid ära käid. Nüüd pole mõtlemis, siis see oli selle Leppakudutrugu oli seal surra asjaaja korra. Siis oli aru saatud, et viigasi oreli ära seal. Et kui seal midagi asja, vaatasin ära, et see oli just korralik orel oli. Ja vana tuliiged meitsid. Pisin, mis on? Üks pisin patoon oli tõle koko kotti vandud meitsid. No see on majauks. Selle ajal oli vähe seda toitu saajikohe kahel. Siis oli vana punas oli vandud. Patooni kotti, nii nähtus lõilompi ka juurde. Tuli meitsele ka. Kas ma siin oreli tagasi sanna? Ma ei miks ma pannan. Miks siin pole minu oreli, siin ju otse teit oreli. No ma nii arvus, et pole olnud vana punab. Et siin külamest